Prezidente Komisaun F Parlamentu Nasionál rekoñese, Timor-Leste ukun an tinan 23 ona, maibé setór saúde iha rai-laran kontinua hasoru problema, liuliu rekursu umanu iha fasilidade saúde kontinua menus. Prezidente Komisaun F Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru, Deputada Maria Gorumali Barreto ba jornalista sira, hafoin partisipa selebrasaun komemorasaun restaurasaun independénsia ba dala 23, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, tersa-feira ne'e. Setór saúde kontinua hasoru problema, em termu menus rekursu umanu iha postu saúde no fasilidade saúde sira, liuliu bainhira atu halo atendimentu ba pasiente sira. Sin, ohin loron 20 de maio, ita tama ona ba 24 anos komemorasaun loron restaurasaun independénsia Timor-Leste nian. I haree setór saúde, katak ita iha sistema saúde ne'ebé maka la'o, sistema saúde ita iha ona. I ita mós iha dezenvolvimentu ba iha sistema saúde ninian, liuliu ba iha prosesu atendimentu, no mós fasilidade saúde sira, ita estabelese to'o ona husi nasionál, tama to'o iha postu. Só ita sei iha problemas maka iha rekursus umanus, tanba ita-nia rekursus umanus tenke seidauk preenxe iha fasilidade saúde sira hotu, tantu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Hospital Referral, no mós ho sentru saúde, ho postu saúde sira, ita seidauk preenxe tanba ita tuir la, seidauk preenxe tanba la seidauk tuir planu estratéjiku dezenvolvimentu nasionál Timor-Leste nian. Katak kada fasilidade saúde, liuliu iha postu saúde, tenke iha médikus, tenke iha parteira, tenke iha enfermeiru, tenke iha administrasaun, no mós iha cleaner ho seguransa sira, maibé até agora ita seidauk preenxe. Ida-ne'e maka ita ninian be problemas ne'ebé maka ita hasoru. Problema seluk tan mak seidauk halo konstrusaun ba fasilidade saúde sira, nafatin utiliza edifísiu termu Indonézia nian, no governu presiza halo reabilitasaun ba konstrusaun foun ba infraestrutura setór saúde nian. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.